Усламҫӑсен ӗҫӗ-хӗлне ҫӗнӗлле йӗркелемелле. Кун пирки Раҫҫей Правительстви ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче ятарлӑ йышӑну та турӗ. Чӑваш Ен тулашран укҫа-тенкӗ илӗртессипе ҫӗршывра малти вырӑнсенче тӑрать. Ҫакна пӑхмасӑрах лару-тӑрӑва лайӑхлатассипе кулленех ӗҫлемеллине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Планпа килӗшӳллӗн ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Енре 130 ытла мероприяти йӗркелемелле. Вӗсем 12 темӑпа ҫыхӑннӑ. Хӑш пуҫарӑва ӗҫе кӗртмеллине тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракансем пӑхса тухрӗҫ. Плана вӑхӑт иртнӗҫемӗн улӑштарма шутлаҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх ҫулталӑкне икӗ хут ҫӗнетмелле. Усламҫӑсен ӗҫ-хӗлне ҫӑмӑллатни пуриншӗн те усӑллӑ. Бизнеса аталантарнисӗр пуҫне наци рейтингне те ҫӳллӗ шая ҫӗклеме пулӑшать вӑл. Чӑваш Ен ку енӗпе малтисен ретӗнче. Пӗлтӗрхи кӑтартусем виҫӗм ҫулхинчен лайӑхланнӑ. 98 процентпа танлашнӑ. Ҫитӗнӳсем тума чӑрмав кӳрекен самантсем пирки те калаҫрӗҫ ларура. Усламҫӑсем электронлӑ майпа тивӗҫтерекен пулӑшусемпе кирлӗ пек усӑ курмаҫҫӗ имӗш. Хальхи вӑхӑтра ҫурт-йӗрпе ҫыхӑннӑ чылай ыйтӑва ҫак мелпех татса пама май пур. Анчах ҫӑмӑллӑхпа ертӳҫӗсем темӗншӗн усӑ курма васкамаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ертӳҫи Иван Моторин та сӑмах илчӗ. Республикӑри ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсен ертӳҫисене муниципалитет пӗрлешӗвӗсемпе тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлемеллине, йывӑрлӑх кӑларса тӑратма пултаракан ыйтусене пӗр-пӗринпе канашласа тивӗҫлӗ йышӑнусем тумаллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев.